zgodziłem się tu chętnie, to tutaj to jednak nie jest metropolia, o wiele bardziej wolałbym być w metropolii. Nieważne jakiej, gdzie można się zgubić. Wsiadasz do metra, wysiadasz gdzieś, idziesz ulicami, znajdujesz jakiś bar, pijesz piwo albo whisky z kimś, kogo nie znasz. Idziesz dalej, pijesz jeszcze jedno whisky i ciągle nie wiesz, jak ten ktoś się nazywa, bo już zapomniałeś jego imienia. To jest piękne. Jakiś Karl, jakiś Henry, jakiś Uwe, jakaś Doris albo Anna. Ja też nie zawsze jestem ten sam. I budzisz się gdzieś i nie jesteś obcy. Nie jesteś obcy, a mimo to możesz wstać i później trzeba się znowu spotykać. To jest piękne. Tylko tutaj to nie wychodziło na dłuższą metę, to było tutaj trudne, prawda? Na dłuższą metę to było trudne. Ciągle spotykasz ludzi, jest się kimś, jest. To limbo. To jest przecież jesteś w metropolii, osiągnąłeś przecież swój cel. Tak. Mam potrzeby, żeby się zgubić. Zgubiłem pragnienie, żebym się zgubił. Zawsze miałeś. I czułeś się zelzy. Tak. Może tak, mam nadzieję. Ona sama to powiedziała. Ona sama to powiedziała. Joan zawsze liczy się ze mną. Tak? Chciałbym tylko, żebyśmy mogli, żebyśmy mieli moje boje. Co? Co? Co znowu? Nic takiego. Dlatego jest nam w dużym mieście łatwiej. Dlatego jesteśmy w dużym mieście, bo to jest dla nas dużo lepiej. Nie muszę jej opuszczać, a mimo to mogę w każdej chwili, mogę z kimś innym po prostu spędzić popołudnie. Dzień albo przerwę na obiad. Z mężczyzną albo z kobietą? Tak, z mężczyzną albo kobietą. Dziękuję. Dziękuję. Takich monologów mamy mnóstwo. Proszę.